Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнисене сиплемелли больницӑсен шутне ӳстерес шухӑшлӑ. Канаш тата Патӑрьел больницисем хальлӗхе резервра пулӗҫ. Кун пирки паян сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов пӗлтерчӗ. Паян республикӑра кӑшӑллӑ вируса йывӑр ҫӑтса ирттерекенсем валли 2355 вырӑн уйӑрнӑ. Анчах лару-тӑру тата та ҫивӗчленсен, чирлекенсен йышӗ ӳссен Канашри тата Патӑрьелӗнчи больницӑсем те вӗсене йышӑнма пуҫлӗҫ. Халӗ вӗсене хӳтӗлев хатӗрӗсемпе, ӳпкене сывлаттармалли аппаратсемпе, эмелсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Министр шучӗпе халӗ чирлекенсен шучӗ ӳсет пулин те медицина ӗҫченӗсем ҫивӗч лару-тӑрӑва хатӗр. Вӗсем опыт пухнӑ, кирлӗ оборудовани туяннӑ. Чӑваш Ен тӗп хулинче автобуссемпе троллейбуссене дезинфекцилеҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вируса сарӑлма парас мар тесе халӑх ҫӳрекен транспорта ятарлӑ шӗвекпе ҫӑваҫҫӗ. Автобуссенче кунне 3 хут дезинфекци тӑваҫҫӗ. Ҫакна тума 20 минутран ытла кирлӗ мар, ҫавӑнпа та ҫула вӗсем расписанипе килӗшӳллӗн тухаҫҫӗ. Оператор малтан автобусне ҫӑвать, каран дезинфекцине тӑвать. Ун хыҫҫӑн водитель автобусне урама тухса лартать те уҫӑлтарать 15 минут. Кайран рейсе каять. Ӳкесрен сыхлакан хатӗрсене ҫынсем час-час тытнӑран унта тем тӗрлӗ микроб та пулма пултарать. Ҫавӑнпа карлӑксене ятарлӑ хлорлӑ шӗвекпе тӗплӗн сӑтӑраҫҫӗ. Водительсемпе кондукторсене хӳтӗлев хатӗрӗсемпе тивӗҫтереҫҫӗ: маскӑсем, перчеткесем, алӑсене дезинфекцилемелли шӗвексем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Семенова, Сергей Копеев. Ҫынсем сыхлӑх йӗркине пӑхӑнаҫҫӗ-и? Халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнта хӳтӗлев хатӗрӗпе усӑ кураҫҫӗ-и? Ҫак ыйтусене тӗпчеме пирӗн ӗҫтешсем мобильлӗ ушкӑнпа пӗрле рейда тухрӗҫ. Ҫын йышлӑ ҫӳрекен вырӑнта хӳтӗлев хатӗрӗпе усӑ курмаллине массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче те, лавккасенче те тӑтӑшах аса илтереҫҫӗ. Автобуспа е троллейбуспа ҫула тухакансем вара кун пирки асӑрхаттаракан хута транспорта ларас умӗн те кураҫҫӗ. Ҫапах та пассажирсен йышӗнче йӗркерен пӑрӑнса маскӑна кӗсьере чиксе ҫӳрекенсем те йышлӑ. Ҫакна черетлӗ рейд та ҫирӗплетрӗ. Сотрудник полиципе пӗрле тӑватӑ акт ҫыртӑмӑр. Ҫак актсем пурте ҫынсем ӑнланманнисене, пӗрререн пӗрре каласан ӑнланман ҫынсен валли. Кашни ҫын хамӑр сывлӑха хамӑр сыхлатпӑр. Хамӑрне кӑна мар, хамӑрӑн тӑвансене, ҫывӑх юлташсене, пӗрле ӗҫлекенсене. Ҫакнашкал рейдсем кашни кунах иртеҫҫӗ. Малтанхипе танлаштарсан йӗркене пӑсакансен йышӗ чакни куҫкӗрет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Семенова, Сергей Копеев. Шупашкарти стрелоксен 324-мӗш дивизийӗн урамӗнчи 14-мӗш ҫуртри тӗп юсава перекетлӗхе мала кӑларса йӗркеленӗ. Ҫак ҫуртри юсав хакне саплаштарма Чӑваш Ен хыснине федераци бюджетӗнчен ҫур миллион тенкӗ ҫитнӗ. Регион ертӳҫи Олег Николаев энергие перекетлен технологисемпе тата та ҫине тӑрса ӗҫлемеллине каларӗ. Министрсен кабинечӗ пӑхса тухнӑ ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Нумай хутлӑ ҫуртсене тӗпрен юсанӑ чухне федераци шайӗнчен укҫа илме май пур пулсан вӗсемпе усӑ курмаллине палӑртрӗ Олег Николаев. Паян ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха ҫӗнетессипе ҫыхӑннӑ фондра республикӑри тата тепӗр ҫурт тӗлӗшпе заявка выртать. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енри тата тӑватӑ ҫурт тӗлӗшпе 7 миллион тенкӗ майлӑ укҫа куҫмалла. Тепӗр вунӑ ҫуртпа кирлӗ хутсене ҫитес тапхӑра ҫитерме хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Республикин 2035-мӗш ҫулчченхи социаллӑ экономика аталанӑвӗн стратегин проектне хатӗрленӗ ҫӗре Халӑх пӗрлешӗвӗсенчен пин ытла пуҫаруллӑ ҫын хутшӑннӑ. Юпа уйӑхӗн 29-мӗшӗнче ку проекта Раҫҫей шайӗнче ырланӑ. Унпа республика правительствин вице-премьерӗ Дмитрий Краснов паян Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче паллаштарчӗ. Стратегин тӗп тӗллевӗсем ытларах 2030-мӗш ҫулчченхи Раҫҫей аталанӑвӗн тӗллевӗсемпе пӗр килеҫҫӗ. Чӑваш Ен аталанӑвӗшӗн тӑрӑшакансем малалла та сӗнӳ-канаш пама пултараҫҫӗ. Регион ертӳҫи Олег Николаев влаҫра ӗҫлекенсене ҫак саккун проектӗнче халӑх палӑртнине ҫеҫ мар, ытларах та тумаллине каларӗ. Кӑҫал авӑн уйӑхӗнче Раҫҫейри строительство министерстви хула тавралӑхне хӑтлӑх кӗртессипе йӗркеленӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисене палӑртрӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри тӑваттӑмӗш конкурса Сӗнтӗрвӑрри хули те ӗмӗрсене ҫыхӑнтаракан ҫип проектпа хутшӑннӑччӗ. Конкурс комиссийӗ хулана 50 миллион тенкӗ пама йышӑннӑ. Уйӑрнӑ нухрата ҫитес ҫул ӗҫе кӗртмелле. Ҫавна май Сӗнтӗрвӑррине хӑтлӑрах тӑвассипе ҫыхӑннӑ пур ӗҫе те патшалӑх программине кӗртеҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Халӑх пӗр. Пӗрлӗхӗн кунӗнче Сӗнтӗрвӑрри хулинче пурӑнакансем хулан историллӗ пайне аталантарассипе канашланӑччӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пӗлтерӗшлӗ проекта пурнӑҫлас умӗн халӑха явӑҫтарнине ырларӗ. Ҫынсем хӑйсем мӗн кирлине палӑртни вырӑнлӑ пулнине каларӗ. Ҫак тӗслӗхпе пурин те усӑ курмаллине палӑртрӗ. Ҫулсерен республика бюджетӗнчен вӗренӳ кӗнекисем туянма 57 миллион тенкӗ таран уйӑраҫҫӗ. Вӗсенчен 3 миллион тенки чӑвашла вӗрентӳ кӗнекисем кӑларма каять. Кӑҫал, калӑпӑр, ку нухрат пулӑшнипе 6000 ытла кӗнеке кун ҫути курнӑ. Вӗрентӳ кӗнекисем пахалӑхӗ паян ачасемпе вӗрентекенсене тивӗҫтерет-и? Тӑван чӗлхене пӗлни мӗн парӗ-ха ачасене? Чӑваш чӗлхипе литературине вӗренес туртӑма аталантарас тесен мӗн тумалла? Кун пирки вӗрентӳ институтӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Паян хуласенче ҫеҫ мар, ял-салари ачисем те пӗр-пӗринпе хутшӑннӑ вӑхӑтра вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн вӗрентӳ ҫинчен калакан саккунӗпе килӗшӳллӗн республикӑсен патшалӑх чӗлхине ирӗклӗн суйласа илсе вӗрентме ирӗк пурри пирки пырать. Ачасенчен чылайӑшӗ тӑван чӗлхене вырӑсла вӗренет. Паллах, калаҫма та вырӑсла ытларах калаҫаҫҫӗ. Лару-тӑрӑва улӑштарас тесен паян чылай ӗҫ туса ирттермелле. Чӗлхе, халӑх историйӗ тата ун культури пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Вӗсене вӗрентме вара федерацин патшалӑх вӗрентӳ стандарчӗсемпе килӗшсе тӑракан кӗнекесем кирлӗ. Пирӗн вӗренӳ процесӗнче вӗренӳ кӗнекисемпе вӗренес тесессӗн, ку тавтологи пулать пулсассӑн ҫавӑн пекех каламалла, вӗсен ҫак кӗнекесен чӑнах та федераци списокӗнче пулмалла. Ҫавӑнпа та паянхи кун, шел пулин те, пирӗн чӑваш чӗлхи тата чӑваш литературине вӗренмелли кӗнекесем федераци списокне лекеймен-ха. Сӑлтавӗсем нумай, укҫа-тенкӗпе те ҫыхӑннӑ вӑл. Тӗрлӗ Мускав укҫа-тенкӗпе те, Мускав шайӗнче хатӗрленӗ йӗркесемпе те ҫыхӑннӑ вӗсем. Паянхи кун йӗрки улшӑннӑ. Министерство просвещения Раҫҫей шайӗнче ҫак кӗнекесене парса вӗсене экспертиза тухмалла. Ҫак экспертиза витӗр тухсан кӑна кӗнекесене усӑ курма юрать. Вӑл экспертизӑсене ирттерме федеральнӑй бюджетран укҫа уйӑрса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та 21-мӗш ҫулта шантарса калама пулать Чӑваш кӗнеке издательстви хӑйӗн учебникӗсене экспертизӑна тӑрачӗ. Ҫавӑнпа та 1-мӗш сентябрьтен ачасем учебникпе вӗренме пултарӗҫ. Ларура кӗнекесен пахалӑхӗ пирки те калаҫрӗҫ. Паллах, йывӑр та кӑткӑс чӗлхепе ҫырнӑ кӗнекесемпе ачасене чӑваш чӗлхине тата ун культурине вӗрентме ҫӑмӑл мар. Шкул учебникӗсем илӗртӳллӗ те кӑсӑклӑ пулсан ҫеҫ ачасене илӗртме пулать. Вӗсене ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса хатӗрлемелле. Ку ӗҫе вара ятарлӑ специалистсене ҫеҫ мар, учительсене те, тӗпчевҫӗсене те хутшӑнтармалла. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗн шухӑшне пӗлсен те аван пулмалла. Кӗнеке паян ҫӗнӗ технологиллӗ пулмалла. Кунпа эпӗ питӗ килӗшетӗп. Чӑнах та ачасене интереслентерсе яма ҫӗнӗ технологипе тума кирлӗ. Ҫавӑн пек специалистсем пирӗн республикӑра пулаҫҫӗ пулсассӑн эпир чӑнах та питӗ савӑнатпӑр. Виртуаллӑ майпа чӑваш чӗлхипе литературине тата халӑх историне вӗрентесси пуласлӑхри ӗмӗт мар. Тӗп хулари 5-мӗш гимназире калӑпӑр хушма чӑнлӑх ятлӑ бокс пулӑшнипе ачасем кӑсӑклансах тӑван чӗлхепе калаҫма вӗренеҫҫӗ. Ӑна валли пире ҫакӑн евӗр куҫлӑх кирлӗ. Куҫлӑх ҫумӗнче телефон пур. Куҫлӑхсене пурте тӑхӑнтӑмӑр. Пӑхса илер тархасшӑн. Кам мӗн курать? Алина, эс мӗн куратӑн? Кунта мӗн тӗслӗ урай, мӗнле мачча, мӗн пур? Сарӑ тӗслӗ урай, сарӑ мачча. Ҫӗнӗ технологи пулӑшнипе чӑваш чӗлхин вӑрттӑнлӑхӗсене кунти ачасем вӑйӑ урлӑ виртуаллӑ майпа вӗренеҫҫӗ. Ӑна шкулта вӗренекенсем учительпе пӗрле хӑйсем шухӑшласа кӑларнӑ. Специалистсем вара ҫакна пурнӑҫа кӗртме пулӑшнӑ. Кунта пур Илемпипе йытӑ. Кунта ҫырнӑ хам-хам, эпӗ кам пур, хурал йытӑ. Манӑн кӑшкӑра тупма пулӑш, тархасшӑн. Вӑл манӑн юлташ. Ҫапла чӑвашла пӗлмен ачасем те вӑй урлӑ тӑван чӗлхепе ҫӗнӗ сӑмахсем вӗренме тӑрӑшаҫҫӗ. Паллах, уроксенче кӗнекесемпе те усӑ кураҫҫӗ вӗсем. Ку вӗренӳ ҫулӗ пуҫламӑшӗнче ҫакӑн йышши техника килчӗ. Ку вӑл хушма чӑнлӑха кӑтартакан техника. Кунта пирӗн хальлӗхе тӑватӑ предметпа уроксем пур: физика, биологи, географи тата вӑл шутӗнчех чӑваш чӗлхи те. Хальлӗхе ку эксперимент майӗпе пыракан техника ҫеҫ-ха. Чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗсем гимназире виҫҫӗн. Вӗсенчен пӗри – Любовь Алексеева. Тӑван ен культури предмет вӑхӑтӗнче гимназистсем тӗрӗ тӗрлеҫҫӗ кунта. Ҫав хушӑрах чӑваш чӗлхин вӑрттӑнлӑхӗсене ӑша хываҫҫӗ. Ачасем тӗрлӗ тӗрӗ урлӑ пирӗн халӑх историне те, чӑваш чӗлхине те майӗпен ӑнланса, туйса илессе шанатпӑр. Эпӗ саккӑрмӗш класра. класс ертӳҫи. Манӑн класра пӗр ҫемье пур. Ҫак ҫемье пуҫлӑхӗ, ачан ашшӗ, ҫакӑн пек калать. Енчен те эпӗ хамӑн ачана чӑвашла калаҫма вӗрентмесессӗн, ман ачана кам вӗрентет? Енчен те манӑн ача чӑваш чӗлхине хисеплемесессӗн, кам ӑна вӗрентет? Енчен те манӑн ача чӑваш чӗлхине хисеплеме пӑрахсассӑн, пурӑна киле вӑл мана та хисеплеме пӑрахӗ тет. Ачасене чӑваш чӗлхине вӗренес туртӑма, тӑван чӗлхене тарӑнрах пӗлес туйӑма ҫуратас тесен учительсен те, ашшӗ-амӑшӗн те тӑрӑшмалла. Алфавитпа сӑмахсем вӗрентнипе танах кашни ачана пӗчӗкренех хӑй ҫуралнӑ тӑрӑхне, тӑван чӗлхене, халӑх историйӗпе ун культурине, йӑли-йӗркине хисеплеме, юратма хӑнӑхтармалла. Чӗлхе тата тӑван ҫӗршыв ӑнланӑвӗсем уйрӑлми пулнине ӑша хывтармалла, палӑртаҫҫӗ вӗрентекенсем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Отяков, Николай Скворцов. Раҫҫейри пысӑк тӑхтав конкурс вӗҫленчӗ. Унта ҫӗршыври 1200 ача тупӑшрӗ. Ырӑ ӗҫ ту, малашлӑха йӗркеле, пӗлтерӗшли ҫинчен каласа пар. Номинацисенче пирӗн Ҫӗрпӳ, Комсомольски районӗсенче тата Шупашкарта вӗренекенсем ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗҫ. Вӗсенчен пӗринпе тӗп хулари 56-мӗш шкулта вӗренекен Игорь Александровпа паян эпир те паллашрӑмӑр. Пысӑк тӑхтав тупӑшӑва коронавируса пула килте ларнӑ вӑхӑта усӑллӑ та интереслӗ ирттерес тӗллевпе йӗркеленӗ. Малтанхи суйлав витӗр тухнӑ ачасем онлайн вӗрентӗве хутшӑннӑ. Вӗсене ертӳҫӗ тивӗҫӗсем пирки каласа панӑ, проектсем ҫырса вӗсене хӳтӗлеме вӗрентнӗ. Кайран вара мӗн пӗлнине вӑйӑ евӗр йӗркелесе тупӑшура кӑтартмалла пулнӑ. Шупашкартан та конкурса нумай ача хутшӑннӑ. Вӗсем «Кванториум» технопарка ҫӳрекенсем. Шупашкар хулин «Кванториум» ача-пӑча технопаркӗнче вӗренекенсем Игорь Александров, Глеб Глебов, Кристина Николаева, Ольга Егорова, Антон Лидров, Ольга Сергеева тата Елизавета Чернышова хутшӑнчӗҫ. Игорь Александров вара Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗ. «Большая перемена» ачасене тӗрлӗ лекцисемпе ӑсталӑх классене кайса курма май пачӗ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ сферӑри чи ҫӳллӗ шайри профессионалсемпе хутшӑнма май пачӗ. Игорь Александров ҫак конкурс уншӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртать. Ҫынсемпе хутшӑнни пӗрре, унсӑр пуҫне тата аслӑ пӗлӳ илме кайсан хушма балсем параҫҫӗ. Игорь Александровшӑн ҫакӑ пӗрремӗш ҫӗнтерӳ мар. Вӑл тӗрлӗ конкурспа олимпиадӑра мала тухнӑ. Тӗпчемелле, ҫӗннине шырамалла. Ҫакӑ уншӑн малта тӑрать. Акӑ, пандеми вӑхӑтӗнче дистанци мелӗпе вӗреннӗ чухне вӑл робот прототипне тӑвассипе видеоурок ҫыртарнӑ. Выляса илнӗ 200 пин тенке те вӑл вӗрентӳ гаджечӗсем туянма ярасшӑн иккен. Паллах, каччӑ тӗрев укҫине хушма пӗлӳ илнӗ чухне те усӑ курасшӑн. Компьютер умӗнче ҫул ҫитмен ачасем лараҫҫӗ. Социаллӑ сетьсенче вӗсем патне палламан ҫынсем ҫыраҫҫӗ. Кӗске хушӑра ултӑ ачаран виҫҫӗшӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Телее, ку спектакль. Анчах та унӑн сюжетне пурнӑҫран илнӗ. Сегодня мы умрем. Да, нечего терять. Так интересно, что будет дальше? Ты когда-нибудь задумывалась? 3-4 ҫул каялла интернет уҫлӑхӗнче кӑвак кит йышши вӑйӑсем сарӑлма пуҫланӑ. Вӗсем ҫул ҫитмен ачасене сывлӑхне хавшатма пултаракан е алӑ хуракан пулӑмсем тума хистеҫҫӗ. Это очень много порезов. Это больно, но жизнь страшнее боли. Я знаю, каково это. Когда от тебя отворачиваются самые близкие, у тебя только два выхода. Либо ты живешь и мучаешься, либо ты делаешь то, что мы тебе говорим, и проходишь игру, думая, у нас много времени решать тебе. Хорошо, вот, супер. «Постскриптум» спектакль ҫак юхӑмпа кӗрешес тӗллевпе ҫуралнӑ. Спектакльти пулӑма пурнӑҫран илнӗ. Материалсемпе Питӗрти ҫамрӑксен хӑрушсӑрлӑх служби тивӗҫтернӗ. Сцена ҫинче ултӑ ҫын, вӗсем пурте компьютер умӗнче лараҫҫӗ. Вӑйӑ кураторӗпе ҫыру ҫӳретеҫҫӗ. Спектакль вӗсен калаҫӑвӗнчен ҫеҫ тӑрать. Ытлашши хускану та, чуна ҫӳҫентерекен хӑрушӑ сценӑсем ҫук кунта. Анчах пурнӑҫра та вӑйӑ ҫак шӑплӑхпа хӑрушӑ. Ача компьютер умӗнче ларать, алхасмасть, никама та чӑрмантармасть. Анчах ҫак вӑхӑтра ӑна пурнӑҫран уйрӑлма хистеҫҫӗ иккен. Тӗслӗхсене чӑн пурнӑҫран илнине вара экран ҫине тухакан сӑн ӳкерчӗксем ҫирӗплетеҫҫӗ. Шупашкарти ӳнер училищинче вӗренекен Марина Краснова театра юлташӗсемпе килнӗ. Ачасене ашшӗ-амӑшӗсем ӑнланмаҫҫӗ пулсан тус-юлташӗсем тӗрев памаллине калать вӑл. Манӑн шутпа, ку спектакльне ачасем те кирлӗ курма. Мӗншӗн тесен вӑл питӗ вӑйлӑ пирӗн психикӑне пулӑшать те. Спектакль хыҫҫӑн тишкерӳ иртрӗ. Курма килнисем пӗр шухӑшлӑ пулса спектакльте ҫивӗч ыйтусем ҫӗкленине палӑртрӗҫ. Вӗсене ҫиеле кӑларса халӑхпа пӗрле татса памаллине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Инесса Потапова, Игорь Зверев. Малалла вара пулӑ кӑмӑллакансене сенкер экран ҫывӑхнерех пыма сӗнетпӗр. Чӑваш Ен тӗп хулинче Камчатка пуллисене туянма пулать. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн. Эпӗ, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр, хӑвӑра упрӑр, сыхлӑх йӗрки пирки манса ан кайӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чавыча, омуль, палтус, кишут, шурӑ пулӑ, Камчатка пуллисем курав сентри тем тӗрлӗ ҫимӗҫпе авӑнса тӑрать. Техӗмлӗ шӑршӑ аякках сарӑлать. Анчах ҫынсем вӑл илӗртнипе ҫеҫ мар, ятарласа та килеҫҫӗ. Ку курав пирӗн патра кашни ҫул иртет. Ҫавӑнпа та пулӑ паха та тутлӑ пулнине пурте пӗлсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Качество пулни мана питӗ килӗшет. Вӗсен разнообрази питӗ нумай. Пулӑ суйлама пулать. Нумай ҫӗр илмесессӗн те тутанса пӑхас килет. Кашни сортне тейӗпӗр. И обслуживать тӑваҫҫӗ питӗ лайӑх. Расстояние те тыттараҫҫӗ. Халӑх та ун пекех нумай мар, ӗлӗкхи пек мар. Пик-виҫ ҫул каялла халӑх питӗ нумайччӗ. Халь мана тухса ҫӳрет те питӗ килӗшет. Хакӗ йӳнӗ мар пулин те ҫынсем килсех тӑраҫҫӗ. Курава килнисене туяниччен вӑл е ку пулла тутанса пӑхма сӗнеҫҫӗ. Куравра 35 тӗрлӗ пулӑ. Кунта тӑварлани те, сивӗлле е вӗрилле тӗтӗмлени те пур. Палӑртмалла, мӗн пур пулла улмуҫҫи, ҫирӗк тата чие вуттипе тӗтӗмлеҫҫӗ. Кун пек омега ҫусем те сыхланса юлаҫҫӗ-мӗн. Эппин, ку пулӑ тутлӑ ҫеҫ мар, усӑллӑ та. Тинӗс, юхан шыв е кӳлӗ пулли – ҫак куравра вӗсемпе туллин паллашма пулать. Чавыча пуллине сутакансем пурне те сӗнеҫҫӗ. Халӑхра ӑна патша пулли теҫҫӗ. Лососе тата фореле бассейнра ҫитӗнтереҫҫӗ пулсан, чавыча ҫутҫанталӑк шывӗнче ҫӳрет. Вӑл ҫуллӑ ҫемҫе какайпа палӑрса тӑрать. Чавыча пуллин вӑлчи В, С, Д ушкӑнри витаминсемпе, йодпа, фосфорпа пуян. Вӗсем куҫшӑн, сыпӑсемшӗн, юн тымарӗсемшӗн питӗ усӑллӑ. Камчатка пулли курав МТВ-центр суту-илӳ комплексӗн пиллӗкмӗш хутӗнче вырнаҫнӑ. Вӑл чӳк уйӑхӗн 13-мӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ульяна Питакова, Дмитрий Салманов.